Ил Дархан Кубогын эстафетатын кыайыылаахтарынан төрдүс төгүлүн Нерюнгри гимназиятын хамаандата буолла. Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолата тилэх баттаһын көрдө да, бүтэһик этапка баһаарыылаах сүүрүүнү Дальний Восток призера, республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа Александр Братишко биэтэккэ бастакынан кэллэ. Үһүс бириистээх миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү хамаандата тигистэ, чемпионнарга көһө сылдьар улахан кубок, 200 тыһыынча харчынан бириэмийэ уонна Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар ыҥырыы туттардылар. Иккис миэстэ буолбуттарга 83 буолбут хамаандаҕа 5 тыһыынча бириэмийэ көрүлүннэ. Маны сэргэ бүгүн стадиоҥҥа Саха сирин физкультураҕа учууталларын түмсүүтэ бэйэтин холобурунан эстафета сүрдэ. Оҕолор иччилилэр үчүгэй гынан баран мин кыраларым ордук үчүгэйдэр. Ол иһин ити кыраларым ырыа аайы алты-сэттис этапка дылы куруук бастыыр идэлээхпит. Онтон чулахаттар иһин биир үүрэр дистанциялара уһун уонна чисто сүүрүк оҕолор буолбатах, били оскуола оҕолоро эрэ буоланнар, били иһин биир иккис күнүгэр атахтар олорон хаалан ити арый ыарахаттар кэлэн биэрэллэр.